Hello manin kakabsat, and then may nagpa-share ken dagiti ilokan sa nata nga kakabintas nga awan sarday na agyaman. Inutek pabaruen leddaang anak turay to'y nakem padasek ti agbyag anawaya Diyos laeng tinakipang pangruna naragsak itibiyag aman nakaawat ketiwaksi nga panagibales punasem saem nga imapayken ka isutbak nang adida matagikwa iti nagrupsan nga kalman ladawan ti burbur ti biag kariti manglimlimo nga gasat agdamilikat ayat tapno na santak pilyen di bintig anapakumbaba buklen na ka tibiyag anaragsak naulimek aglawlaw ti mamakawan dakdakel ngem lubong ti paggarawam nagrupsan ti napalabas nga kalman idatun mo nga pangulidanan iarkus mo nga inspirasyon pagsarmingan napintas nga masakbayan inutek nga pabaruen leddaang anak turay to'y nakem padasek ti agbyag anawaya Diyos laeng tinakipang pangruna naragsak ti agbyag aman nakaawat ketiwaksi nga panagibales punasem saem nga imapayken ka isutbak nang adida matagikwa iti nagrupsan nga kalman ladawan ti burbur ti biag kariti manglimlimo nga gasat agdamilikat ayat tapno na santak pilyen ti binig anapakumbaba buklen na ka tibiyag anaragsak naulimek aglawlaw ti mamakawan dakdakel ngem lubong ti
pag-arawam. Nagruksan, di na palabas nga kalman, idaton mo nga pangulidanan, iargos mo nga inspirasyon, pagsarmingan nga pintas nga masakbayan. Nagruksan, di na palabas nga kalman, idaton mo nga pangulidanan, iargos mo nga inspirasyon, pagsarmingan nga pintas nga masakbayan. Iargos mo nga inspirasyon, pagsarmingan nga pintas nga masakbayan. Nataon na arabiin na ulimen nga oras, ti puloy ti angin na ibinggas, hindi linaaw samit taga-inep ko gabuken kabyag ko, ayat mo ti italime, dagiti ladingin, ket napunas aminen. Numan lagip ko kinasam inggat mauyos daytoy biyan. Nataon na arabiin na ulimen nga oras, ti puloy ti angin na ibinggas, iti linaaw samit taga-inep ko, dinang
ken panaripato. Adtuya amang sarana musika ket malmaldan nung ayat mo ket inkolpo pinaulpi unay a puso di mo ka pukawen biag ko dagita namnamam taadda pailaag sapa ngain ka masakbayan di kan mas naayan taadtuya biag ko itan kabulig mo ti amina kanito di mo sangitan, di ayat anak pukaw mo. Adtuya amang sarana nung sika ket malmalday nung ayat mo ket inkulbo tinaulpi unay a puso di mo ka pukawen biag ko dagita na
sakbayan. Di kan mas naayan, taad tuya, biyag ko itan. Kabulig mo, ti amin na kanito, di mo sangitan, di ayat anapukaw mo. Di kan mas naayan, taad tuya, biyag ko itan. Kabulig mo, ti amin na kanito, di mo sangitan, di ayat anapukaw mo. Di mo sangitan, di ayat anapukaw mo. Kastoy man gayam ti agaya, kay ti alubong anyan adaya. Ti kaungganan yan aragsa, tuog ti biyag ket malipat. Sipot idi siyak inagayan, ay ti alubong anyan asanta. Kas apagbukar arosas, mang tedrekta, tuy kararuak. Sikaken siya tinta aginayan, kay tatramen ragsak ti biyag. Di problema inta malipat, Nusikaken siya, ti aginayan. Pinasugnod di mo igina, tani ayat pagaryem kuma. Pateng ipang pangruna, aginayat awan patinggana. sipot idi siyak inagayan, kay ti sikat ti amin ko, pangital ka, daytoy puso. Biyag ko iturayan to, inggana tungpal tanem ko. Awatem me, daytoy aya, iputang, daytoy puso. Tauray intun kano, biyag ko saan kantong aglindo. Daytoy nga aldaw ti naikari, pusong puso ket agumbi. Tapno sa ngalen tani ayat, tungpal daytoy biyag inakiyawat.
biyaya Ikutang daytoy pusok Tauray inton kano Biag ko saan kantong aglindo Daytoy nga aldaw tinaikari Pusong puso ket agumbi Tapno sa ngalen taniayat Tungpal daytoy biag inak iyawat Ay anyan anagragsak
Kat alan, di timanin nga gibos di upload tayo. See you in my next videos. Agyaman.